Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Bann kondision pou sanze dan pei apartir le 1 oktob 2021. Pou bann levennman lapriyer avek maryaz ek lanterman, kantite dimoun inn double pou pas a 100. Pena okenn modifikasion dan mod operasion bann bazar, alor ki bann piknik pou posib lor laplaz zis pou bann group 30 dimoun. 65 dese direkteman lie a COVID-19 depi le 5 mars 2021 inn anrezistre. 80% sa bann pasian la pa ti fer vaksin kont koronaviris, selon minis lasante. Moris, deziem pei lor kontinan afrikin ki inn ofer enn booster shot kont COVID-19, seki lazans pres amerikenn Bloomberg inn titre, ek sistem lasante Afganistan dan bor lefondreman, mank finansman finn anpes bann milie etablisman lasante aste bann fournitir medikal ek pey personel, selon Lorganizasion Mondial Lasante. Nou koumans avek bann detay ki minis Kailesh Jagutpal inn done konsernan bann kondision ki pou sanze dan pei apartir le 1 oktob 2021. Bann dimoun ki vaksine pou kapav gagn akse a bann sant spor, alor ki limitasion group dimoun dan bann landrwa lapriyer pou bann seremoni relizie, bann levennman sosio-kiltirel avek maryaz ek lanterman inn double pou pas a 100. Pena okenn modifikasion dan mod operasion bann bazar, alor ki lor bann laplaz, bann piknik pou posib zis pou bann group 30 dimoun. Enn kontrandi Thierry Ramasawmy. Ti ena enn restriksion ki li kapav permet selman 50 dimoun. Ki sanze apartir le 1 oktob, se ki li pou kapav permet 100 dimoun mintnan. Vedir 50 inn vinn 100 dimoun. Me ladan, nou rekomande ki bann dimoun ki'nn fer zot vaksin e sa plas kot zot pe ale la, esey fer enn manier kontigne gard social distancing, seki rekomande, e osi bizin ena enn bon vantilasion, enn bon aerasion, parski la, li permet 100 dimoun kapav fer lapriyer, kapav vizit bann lie de kilt. Premie, tou so bann staff bizin vaksine. Deziem, li bizin aksesib a bann dimoun ki pe vinn pe al sinema a 50% so kapasite. Vedir tou bann lasal sinema pou kapav opere, me 50% zot kapasite. Osi, finn anrezistre 65 dese lie direkteman a COVID-19 depi le 5 mars 2021. Kouma nou ti pe dir ou, 80% sa bann pasian la pa ti fer vaksin kont koronaviris. O total, 146 dimoun inn mor, 81 ti ena bann komorbidite, setadir bann maladi kouma diabet ou ankor problem leker ou poumon. Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn fer enn bilan pandan so konferans de pres Komite Nasional Kominikasion lor COVID-19 zordi tanto. Ou pou gagn plis detay dan nou biltin 19h30. 108 nouvo kontaminasion inn anrezistre konsernan COVID-19 sa vandredi la. Parmi ena 99 san sinptom, nef dimoun inn admet pou bann swin a lopital ENT. Moris, deziem pei lor kontinan afrikin ki'nn ofer enn booster shot kont COVID-19, seki lazans pres amerikenn Bloomberg inn titre, finn osi mansionn to vaksinasion ki'nn depas 60% dan lil. Selon Minister Lasante, ladministrasion trwaziem doz inn bien pran form. Plis detay avek Abdel Bolaki. Demaraz sa semenn la de ladministrasion enn trwaziem doz vaksin anti-Covid dan Moris finn reperkite dan lapres etranzer. Bloomberg finn raport li kom swi, avek kom tit Moris finn vinn deziem pei an Afrik ki pe ofer bann booster shots. Sa azans de pres amerikenn la finn mansionn osi la reouvertir de la destinasion morisienn a bann touris konpletman vaksine le 1 oktob prosin, ainsi ki le to de vaksinasion dan Moris ki finn fransi labar 60%. Kaiser Health News, ki baze li osi Ozetazini, finn egalman repran lanouvel ek li finn met an avan lanouvel etap dan Moris. A signale ki lafaz de booster shots finn anklanse dan Moris yer, le 23 septam, o sant de vaksinasion etabli a Ebene. Nou koumans fer vaksin trwaziem doz pou tou bann personn ki ti fer so vaksin deziem doz 4 mwa de sela. E nou pe fer li dan nou 11 sant de vaksinasion, 9er a 15er. E tou bann personn ki pou vinn fer so trwaziem doz, zot bizin vinn avek zot vaccination card. E zot kapav al dan sa 11 sant la, pa neseser kot zot ti fer zot premie doz dan enn sant de vaksinasion. Pou bann lezot vaksin ki finn administre dan Moris depi le debi de lakanpagn, ladesizion de bann lotorite konsernan administrasion de la trwaziem doz pou kominike sou pe. Ek dan de ka dan lakour, Joseph Lindsay Mario Marion ek Dinarain Loki kont Minister Lasante, Leta Morisien avek Minister Ledikasion lor bann regleman dan kad COVID-19 pou bann restriksion konsernan lakse a sertenn bann institision pou bann non vaksine, bann ziz Aruna Devi Narain avek Mary Jane Lau Yuk Poon inn donn zot verdik zordi dan Lakour Siprem ek zot finn rezet demann bann ki'nn sezi lazistis. Selon bann ki'nn met sa kes la, bann regleman ti ilegal, diskriminatwar, derezonab ek irasionel ek ti'nn dimann Lakour Siprem pran enn desizion. Apre ki zot inn etidie kes la, bann ziz pa'nn trouv okenn rezon pou exers zot pouvwar pou intervenir dan sa demann la, parski bann regleman ki ti pe konteste finn deza revoke ek ranplase. Prezidan Technical Committee Central Procurement Board ti plase an eta darestasion par bann anketer l'ICAC, Amrit Singh Rajarai, inn libere lor parol zordi tanto. Li pou bizin retourn l'ICAC lindi ek pou paret lakour mem zour. Sa o fonksioner la inn sipoze gagn 2 milion roupi avek Padenco pou proze Saint-Louis. Zordi gramatin, Amrit Singh Rajarai finn ariv Komision Indepandant kont Lakoripsion pou so interogatwar under warning. So avoka, Met Anil Kumar Rajooda, ansien direkter l'ICAC, finn akonpagn li pandan laprosedir. Pandan lazourne, bann anketer finn amenn li dan so lakaz pou enn perkizision avan ki retourn li pou so interogatwar dan redwi. Dapre bann anketer, sa inzenier la finn donn so laval pou proze instalasion bann tirbinn dan santral Saint-Louis. Dapre lanket, Amrit Singh Rajarai finn tous 2 milion de roupi depi Padco pou sa proze la. Li finn relase sir parol dan lapremidi, li pou bizin retourn l'ICAC lindi pou ki li konparet devan lakour pou enn akizasion provizwar using office for gratification. Se katriem arestasion dan sa kes la depi koumansman lasemenn. Yer ti ena arestasion ansien minis Lenerzi, Profeser Soileh Kasenally, ki soupsone d'etre selwi ki finn transmet bann dokiman avan exersis d'apel d'ofr dan kes Saint-Louis. Merkredi, sete ex-finance manager e ex-kontab lakonpagni Padco ki finn arete. Bann anketer pe dir ki lindi prosin pou ekout bann o fonksioner. Bann antreprener ki fabrik ek expoz bann prodwi artizanal pe prepar zot pou akeyir bann premie viziter etranze. Nou lekip finn zwenn bann operater dan Port Louis pou gete kouma pe prepar reouvertir bann frontier le 1er oktob. Enn reportaz Azagen Rangen avek bann komanter Jalila Senali. Bazar Port Louis, se enn plas inkontournab, enn parti marse santral pou dedie a bann prodwi artizanal lokal. Bann propriyeter bann etal pre pou retour kliantel internasional apre reouvertir frontier. Nou pe pran tou bann mezir prekosion. Hand sanitizer nou pou garde, bann social distancing kot nou kapav, me bien neseser fer reouvertir nou frontier. Bon, preparman pou le 1er. Bann touris la kapav vinn bazar Port Louis. Travay la kapav relanse, retrouv lanbians dan bazar la. Apre reouvertir konplet nou bann frontier, bann magazin osi pe rezwir zot pou sa reouvertir la. Nou bien kontan, anfin, pei tou ouver, bann travay repran. Ena tou nou bann klian pe sonn nou depi deor, plizier pei, pe bizin nou bann lartik, tousala. Kouma nou tann sa, nou prefer reorganiz nou magazin, kouma nou bann klian, nou kone nou bann klian ki zot rode, ki zot kontan. Par exanp, nou ena kashmir, nou ena polo, nou ena boukou lezot zafer ki zot kontan. Nou bann prodwi artizanal, zot enn valer sir, pena enn viziter ki kit pei san enn ti souvenir dan zot valiz, selon bann antreprener. Konsey de Minis ki'nn zwenn zordi inn pran not ki sime B104 depi Case Noyale ziska Chamarel pou tanporerman ferme dan kad inplimantasion Landslide Slope Stability Treatment ki konsern glisman terin lor parkour proze larout Baie du Cap, Chamarel, Case Noyale, La Gaulette. Pou ena bann aranzman alternatif pou ki bann abitan sa bann lokalite la pa gagn okenn problem. Signatir enn lakor prinsip MOU ant Mahatma Gandhi Institute ek Information and Library Network Centre, Lenn, inn gagn fe ver Konsey de Minis. Sa pou permet MGI moderniz so libreri ek servi lozisiel sa sant indien la. Finn osi koz progre konsernan bann proze ek reform konsernan National Housing Development Company, NHDC. Depi zin 2021, NHDC inn livre 99 lozman, seki inn ogmant kantite lozman total ki'nn livre par NHDC a 1050 pou peryod novam 2019 a out 2021. Konsey de Minis inn osi dakor pou ki National Land Transport Authority lev Public Service Vehicle Contract Licence Fees pandan enn an pou tou bann operater bis kontra individiel ki transport touris. Li konsern osi bann konpagni sa sekter la pou osi etann dele inplemantasion permi loto contract ziska le 30 zin 2022, entre autres. Nou ekout enn deklarasion minis Alan Ganoo. Le kabine finn dakor pou waive the Public Service Contract Licence, apel sa PSVL fees, bann fees ki bann individual contract bus operators ki inplike dan le transpor de bann touris. Donk nou finn waive zot fees pou enn an, parey kouma le bidze ti anonse pou bann Destination Management Companies, apel sa bann DMC, e bann lezot konpagni ki oper dan le tourist sector. Nou'nn extend the delay pou implement a contractor licence up to 30 juin 2022. Savedir si enn dimoun inn gagn, enn LTA inn donn li enn permi contract, enn contractor licence, savedir pou li aste so bann vwatir contract, so bann loto contract, sitiasion difisil, nou kone, bann kontrakter pa'nn travay, donk zot gagn ziska 30 zin lane prosenn pou zot implement zot contractor licence. Trwazieman, nou'nn extend the delay for the replacement of contractors up to 30 zin 2022. Ek apartir minwi le 30 septam, bann propriyeter loto ki oule gagn enn plak imatrikilasion personalize pou kapav fer zot prosedir online. Minis Alan Ganoo avek komiser dan National Land Transport Authority, Kaushik Rissol, inn kominik bann detay avek lapres zordi tanto, set konbinezon pou otorize. Minister bann TIC inn fer lansman MauSign Certificate Authority, li pou delivre bann sertifika nimerik kont enn peyman. Sa bann sertifika la pou servi dan bann ka kot bann sitwayin, lorganizasion ou konpagni fer bann tranzaksion anlign kot bizin bann signatir. Bann explikasion Daniela Itier. Bann lotorite pe fer enn pa de plis pou nimeriz bann servis piblik. Apre fasil.mu, Mo Randevou, MauPass oubien MauCloud, ena asterla MauSign. Sa nouvo servis la pou fasilit bann tranzaksion elektronik ant bann diferan itilizater. Ki ou enn individiel ou enn konpagni, ou pou kapav aste enn sertifika dizital ek ou gagn enn lidantite dizital. Tou dimoun kapav gagn sa sertifika dizital la, ek ou pou kapav servi li pou sign bann dokiman, bann let, ek osi ou email. Kouma ou gagn enn sertifika dizital? Ou al lor sit MauSign. Ou klik Apply for New Digital Certificate, ou ranpli form la ek ou upload li. Ou kapav peye online oubien dan lapos. Avek konfor ek fasilite ki bann teknolozi ofer, dapre minis Deepak Balgobin, pou ena osi sekirite ek konfians. Li permet bann institision, bann lotorite gagn plis konfians lor sa bann tranzaksion la. Parski dokiman la, li pa tamper with, ou pa kapav demin nek sanz enn zafer, ou'nn apply online, sipa ou'nn sign enn email dizitalman, personn pa kapav vinn sanze, parski li, ou pa kapav tamper avek sa. E la, li donn nou boukou plis konfians kan demin nou pe koz e-commerce, bann tranzaksion anlign, bann emails. Minis TIC anons osi lansman biento kart vaksinal nimerik ek chatbot, enn platform mesazri ki permet piblik gagn bann ransegnman lor bann diferan servis gouvernman. Moris inn tir meyer klasman pou rezion Lafrik ek 17em ran dan lemond selon Global Cybersecurity Index 2020. Linion Internasional Telekominikasion, dapre bann otorite, Moris kapav ankor amelior so pozision dan prosin rapor avek proze lalwa lor siberkriminalite ek sibersekirite ki pou prezante dan parlman kan bann travo repran. Sa kad legal la prevwar enn pli gran konformite a bann standar global, enn kooperasion internasional dan siberkriminalite ek ladopsion bann mezir global kont bann sibermenas. Enn reportaz Shrina Padou avek bann komanter Mantasha Gorou. Moris premie an Afrik ek 17em dan klasman mondial Global Cybersecurity Index, GCI, 2020. Sondaz GCI, li realize par Linion Internasional Telekominikasion pou mezir langazman bann Eta manm anver sibersekirite pou sansibiliz bann antrepriz informatik dan lemond antie. Moris, ki partaz 17em plas avek Norvez, finn amelior so nivo sibersekirite ki finn pas enn skor de 88 a 96,89 dan so dernie rapor. O nivo mondial, Moris li sel reprezantan Lafrik ki finn klas li dan top 20. Moris pou ankor amelior so not o nivo lindis mondial sibersekirite avek prezantasion dan parlman enn proze de lwa lor siberkriminalite ek sibersekirite. Li ena boukou sanzman ki finn ena dan ler dizital. Ekosistem inn sanze. Se pou sa ki nou bizin enn lalwa ki up to date, ki get le prosenn zane e osi ki li donn enn ankadreman legal pou protez tou bann dimoun, tou bann antrepriz, piblik ou prive, ki al online, ki vinn dizital. Etazini, li antet sa klasman mondial la, tandi ki Rwayom Ini ek Larabi Saoudit okip deziem plas ek Lestoni trwaziem plas. 194 pei finn partisip a sa sondaz la. Finn pran an konsiderasion senk pilie: mezir ziridik, aspe teknik, mezir organizasionel, devlopman kapasite ek kooperasion. Lanse an 2015, Global Security Index viz pou promouvwar enn kiltir mondial sibersekirite ek so lintegrasion dan TIC. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Depuis plus d'un siècle, la petite boutique chinoise du quartier a fait partie du folklore local. L'huile vendue au quart, le riz au poids dans des cornets en papier journal, les fameux carnets rations qui ont permis à tant de familles de se réunir autour d'un bon repas. Aujourd'hui, la plupart des petites boutiques se sont métamorphosées en supermarchés. Commerçants dans l'âme, les supermarchés Intermart gardent la même valeur et philosophie des petites boutiques d'antan. Être toujours aux côtés de ses clients et unis contre la vie chère. 10 ans, merci d'écrire ensemble notre histoire. Ou touzour pankor fer ou return income tax? Pa tarde, pa atann dernie ler. Al lor sit web MRA, www.mra.mu. Klik lor e-filing 2021 ek swiv bann instriksion. Si ou pe gagn difikilte, klik lor e-appointment ek pran enn randevou dapre dat ek ler ki disponib. Zour randevou, enn ofisie MRA pou ed ou ranpli ou form tax atraver enn WhatsApp video call. Dat limit, 15 oktob 2021. Deor, Premie Minis Lenn, Narendra Modi, an vizit trwa zour dan Lamerik, inn zwenn vis-prezidant Lamerik, Kamala Harris, avek so bann omolog Lostrali ek Zapon, Scott Morrison ek Yoshihide Suga, enn apre lot, finn koz bann partnerya stratezik dan Pasifik ek Lostrali avek bann domenn kolaborasion fitir kouma kooperasion spasial dan bann teknolozi linformasion, ena bann lien dinamik ant sa bann dirizan la pou plis devlopman. Sistem lasante Afganistan dan bor lefondreman, mank finansman finn anpes bann milie letablisman lasante aste bann fournitir medikal ek pey personel, selon Lorganizasion Mondial Lasante. Amwins ki pran bann mezir irzan, pei pou fer fas a enn katastrof imaniter, selon direkter zeneral l'OMS. Sa deklarasion la inn fer apre enn vizit dan Kaboul, kapital Afganistan, ki depann boukou lor finansman internasional. Me plizier donater inn sispann zot led, tandis ki Lamerik inn zel bann fortinn afghan. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou, sitiasion zeneral, bann niaz dan bann alize antisiklonn pou inflians letan lokal dime gramatin. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon pandan lanwit, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre Celsius dan bann lakot. Pou ena bann period niaze dime gramatin avek bann lapli pasaze, prinsipalman dan lest, sid ek lor plato santral. Lesiel pou klersi gradielman par laswit. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 23 degre Celsius lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Enn divan lest-sid-est anviron 25 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan, li pou vinn gradielman for dime gramatin avek bann vag lord 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye apartir dime gramatin. Mare ot dime 2 er 38 ek 14 er 31, mare bas 20 er 27 ek dime 8 er 31, leve de soley 5 er 56 ek kouse de soley 18 er 6. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.